Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn ve ila yevmiddin. Dersa me Şerha Minhacê Mehellî kitaba behsa kitaba Itqê behsa mudebbera ê ku eqda tedbîrê pîreka ku pê re bê kirinê yanî ku ez mirim tu azad bî seyîdê wê çê re bêje û hamîle be dûrma wê çi. Belê. Îza weledet mudabberetun min nikahin ew zina weleden hedese ba'de tedbîrî. Welidan sebî anî yeka ku wel seyîdê jê gote ku ez mirim tu azad bî. Sebî anî min nikahin ew zina. Çi ji nikahê çi ji zinayê. Ev sebî jî weleden hedese ba'de tedbîrî. Piştî gote ku ez mirim tu azad bî şûnda sebî çêbîye yanî. Ve în qetele qeble mewtî seyîdî, di berî ku seyîd bimre yanî hê ku diya wê azan nebe û dohum kir sebî anî. Erê. La yesbutu lil weledî hukmu tedbîrî fil azar, seyîd bimre sebî azan nabe. He. Kema la yesbutu li weledil merhûnetî hukmu rehnî. Belê. Mesela malekî em bêjin rehîne yek daniye daniye ma te pere da deyn da yekî îca îtîbarat te pê nayê îca wî cerabiye ew cariyekî dewşa wî de cariyekî cariyekî rahîn rehin wila dewşa wî de daye te ez perê te nid du cariyê bila ji te re be. Û di wê arayê de ev cariye hanêka sebîkî anî. Ev sebî nabe rehin, ev carî. Ha, belê belê. Eynî wisa ye. Yanî çawa ew sebiyê wê cariyê nabe. Ev weled jî nabe mudeber. Tamam, xweş. Yanî weled kole ye û carî jî ku ji rehnê xelas bibe tu eleqedara sebiyê wê rehnê be. Tamam. Hukm Rebî Cam'î enne kullen minhuma, kulê wahidekî ji rehnê û ji tedbîrê, yeqbelu ref'e, qebûla ref'ê dike. Yanî mesela ê ku mêrkêk deynê wî li ba te ye tu perê te bidê kê te da te şûna ew ê ew ê rehna xwe bide. Erê ê ya jî mesela ku viya kare wê ew kê rake. Evî gotiye ez mirim tu azad bî bes poşman. A kare wê eqda kitabetê ew ke belê. Tedbîrê, rast. Wesanî qewlê li diya yesbutu gote ji weledê re ji be tedbîr kema yesbutu li weledil mustewledetî hukmu ummihî. Yesbutu hukme ummihî. Çawa sabit dibe ji weledê mustewledê re ew evê ku welî teleba ku sebî jê çê bibin welade sebî jê çê dike ew çawa wexta ku ew carî sebî tîne hukmê azadiyê ji sebiyê wê re ye jî çimkî ji ewkê xwe re çêkiriye, ji weliyê xwe re çêkiriye sebî. Ez wina ew hukme ummihî be çêtir nîne? Kema yesbutu li weledil mustewledeti hukmu ummihî. Belê ez wina la yesbutu lil weledî hukme tedbîrî. Îca em di vir de bêjin yesbutu Yesbutu hukme tedbîrî hukme ebî ke hukme ummî. Wesanî yesbutu sanî sabit e ji ewê re ji mudebberê re hukmê tedbîrê ji weledê re ye jî kema yesbutu lî weledil mustewledetî hukmu ummî. Tamam. Edim yanî weka hukmê diya wî yanî ev hukmê tedbîrê sabit dibe eynî weka hukmê diya wî. Hukmê çawa hukmê weledê mustewledetê sabit dibe ji ji sabit ew hukmê ku sabit dibe ji dê re sabit dibe ji mustewledetê re a di wekî wekî viya hukmê mudebberê jî sabit dibe ji sebiyê mudebberê. Xweş e. Ew merê me got çi? La yesbutul weledî hukme tedbîrî. Ev vir de hukmê tedbîrê ye ne ku hukmê diya wî ye. Hukmê tedbîrê ye. Ê me got hukmê tedbîrê sabit dibe. Ev qewlê ewel e. Qewlê di diya we zanî. Qewlê di diya yesbitu. Yanî yesbitu hukme tedbîrî, hukmê tedbîrê sabit dibe kama yesbitu lî weled. Bê yesbitu hukmê tedbîra dê ji weledê re jî sabit e. Örnek wekî kema yesbitu lî weled. Ummî. Hukme ummî. A hukmu ummî. Tamam. Ev hukm tamam tamam. Kekê min Tamam sebeta tamam. Tamam tamam. lazimiye di faal û mef'ûlê nabe. Tamam tamam ev rad ev ya hukme ummî hukmu ummîhî dibe failê failê yesbituya di diya. Nabe ava ewil. Ha tamam çêbû çêbû. Ew yesbituya ewil ku got ji xwe qediya îca kema yesbitu ev ya örnekî. Tamam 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 xweş. Tamam. Bi cami'il itqî bi mewtî seyyidî bi cami'ê itqê çawa ew mêrikekî mesela sebiyê sewledê çêke wexta ku seyîd bimre jinik jî azad dibe lawik jî azad dibe a ev ya nêka di midebberê de jî gotiye jinik azad dibe lawik jî azad dibe. Yani ev tiştê ku wan digîne hev ev e. Wextê ku seyîd bimre her du jî azad dibin. Azadkirine. Mele. Ev ya gorî qewlê didiye. Tamam. Qewlê ewil di tedbîrê de sabit nabin. Îstîwladê de sabit dibe, tedbîrê de sabit nabin. Tamam. Welew kanet hamilen inde mewti seyyidî, Tamam. wexta mewta seyyidê jinik bi hemle ye, tebi'a el hemlu qet'a ne welidî. Ew kesî ne. Çimkî sebî'ê bibe nebe nebelî ye. Ê rast. Û ji bo wî ku berî ku mirina seyîdê sebî bîne, sebî tab'ê dê nîne. Eger piştî mirina Dê piştî mirina seyîdê bîne, jinik bi tab'ê hemle dê. bû û Tamam. seyîd mir û sebî anî, a ew sebî bi hemle ye, hemla dê de ye, ew jî tab'ê dê ye, ew jî azad dibe. Belê, xweş. Welew debbara hamilen sebete lehu eylil heml. Eger mêrik got tedbîra hamilen, hamilê kir. Yanî got ji hemla te got, hemla te got, sebî tu bînî ez mirim azad bim. Tamam. Welew debbera hamilen, hemlen yanî hamilen nîne hemlen. Doğru ye. Hamilen. Ez va am hamilen e. Welew debbera hamilen. Pîreka. Welew debbera hamilen, hamilen be jinik ya ku hemlen be hemla hemlen e yanî. Hemlen. Welew debbera hemlen. Çawa debbera hemlen? Yanî ku got welew kan kan ebner. Welew debbera hamilen jinika bi hemle. Eger ku jinika bi hemle re got ku min ez mirim tu azad. Sebete lehu ey l-hemli hukm tedbîri alel mezheb. Çimkî dişkê wê de. Tamam. Tamam. Mele. Ve fî qewlin min et-terîqi s-sanî terîqa didiya li qarşî mezheb ew qewl jî ve fî qewlin mebniyyin ala enne l-hemle la yu'lemu heml nayê zanînê a di vî qewlî de la yesbutu sabit nabe. Sabit nabe. Yanî ku hamîlê midebber kir hemla wê jê re tedbîr sabit nabe. Tamam. Tabî qarşî mezheb. Mele. Ve ale subutî li ser ku em bibêjin sabit dibe li gorî mezheb. Tamam. Fe în matet eger ku fî heyatî seyyidî ba'de înfîsalil hemlî jinik mir piştî ku fe în matet jinik mir fî heyatî seyyidî seyyid sax e ba'de înfîsalil hemlî piştî ku ji diya xwe bû şûn da ew reca'a fî tedbîriya bil qewlî mêrik got wela min te tedbîr kiribû ama ez ji wê tedbîra xwe vegeriyame. Di ev ye jî bînan alel qewlî bi sihhetî rucûî bihî ku tedbîr bik sehîha rucûa bi tedbîrê yanî ku ji kola xwe re bê ji kolê xwe re bê ez birim tu azad bî û middekî derbas bû bê wela ji wê gotina ku pişman im. Mele. Dame tedbîr û tedbîra hemlê dewam. El hemla el munfasil wel muttasil. Tamam. Xweş. Ez wê gavê piştî ku ez ji jinikê ayrılmış be yanî ji wî vegere heml dewam. Mele. Ve qîle qîlekî gotiye în reca'a ve huve muttasilun eger vegere ji tedbîrê ku hê bi hemle be jinê fela yedûmu tedbîru tedbîra wî dewam nake. Çimkî ji dê vegeriye ew cizekî ji dê ê wî ji vegeriye. Ha, tamam. Bel yetbe'uha fi rucu'i. Belkî ew jî sebî jî tabî di rucuê de ev ya qîle ye. Tamam. Welew weledet el muallaqu itquha bi sifetin. Welew debbere hemlen. Ha welew debbere hemlen ev ya tebeqa mamosta. Welew debbere hemlen siha tedbîr. Hemlekî mudebber kir ji jinikê re got ku hemla te ez mirim hemla te azad. A tedbîrê dibe. Yanî sebî bê dinyayê jî ez mirim şûna ew sebî azad. Tamam. Fe în mate seyîdu. Fe în mate seyîdu utiqel hemlu dûnel ummî dêsa ew nab. We în ba'eha. Eger jinikê bifiroşe. Tamam. Sehel bey'u we kana rucu'an anhu an tedbîril hemdî, tedbîrî el hemd. Tamam. Tamam. Xweş. Ku cariyê bifiroşe wê gavê ê ev car sebî cizikê wê de ye, ew jî dibe vegera wî ji tedbîra hemdê ku gotiye hemda te ez mirim aza be a ji wê heqokê wê dûrmê vegerê. Mel. Welew weledetil muallaqu itquha. Mel. Bi sifetin weleden min zinen ew nîkahî hedese ba'de te'lîqî. Mel. Yan mêrikê jinikê re got ku eger kî ku tu ewa bêje ewa eger kî ku tu herî filan derê e tu herî filan derê tu azad î. Erê. Herî filan derê tu azad î. Ya tu filan îşî bikî tu azad bî. Ya tu emrê te ana sî ye tu bî 35 tu azad î. Tamam. Wesîya wa dayikê û di vê areyê de, Welew weletil muallaqu itquha bi sifetin weleden min zina ew nikahin hedese ba'de te'lîq. Piştî ku te'lîq kir û ev sebî jî çêbû û we în fesele qeble wucûdî sifetî, gotibû tu bî 35 hê nebû 35 ev sebî ji vê jinikê çêbû. Lem yu'teqil weledu, weled nayê azad kirin. Ve bi qewlî. Wenfesele qeble wucûdî qeble wucûdî sifetê ne wisa? E. Tamam. Yanî gotiye ku tu mesela ku tu herî em bêjin gotiye ku tu herî boşatê tu azad bî. Tamam. Hemla hemla te jî azad be efendim. Hê neçiye boşatê û teq û sebî anî. Tamam. Înfesele qeble wî lem yu'teqil weled, weled nayê azad kirin. Rast. Ve fî qewlî în utiqet bi sifetî utiqet. Di qewlekî gotiye eger ku jinik bê azadkirinê bi sifetê ew jî tê azad. Tabiî duya xwe ye. Ve ma evan her du qewla kel qewleynî fî weledîl mudabberetî. Eyn wisa. Bes hinka digot tabiî duya xwe ye hinka digot ne tabiî duya xwe ye. Tê bîra te ew. Hinka tabiî hinkî ne tabiî. Tamam. Welew kanet hamilen inde wucûdî sifetî, got herî boşatê tu azad bî û û hê çû boşatê û hê jinik hemla xwe dananî bû, utiqel hemlu, qet'a heml tê azad. Ve zahirun ennel hamile inde te'lîqî kel hamilî inde tedbîrî feyetbe'uha el hemlu alel esah fi tesîhî tenbîh. Zahir e ku ennel hamile inde te'lîq, hamila li cem te'lîqê, mesela eger ku ewa bibe tu tu aza bî. Û wekî hamila li cem tedbîrê ku ez mirim tu aza bî wekî ye. Feyetbe'uha el hemlu heml tabi'î dê ye alel esah fi qewlî esah bî tesîh tenbîh. Yanî berî sîfetê, berî tedbîrê, sebî bê dinyayê ne tabi e, piştî be tabi e. Tamam. Ve la yetbe'u mudebberen weleduhu. Men. Weleduhu'l memlûku li seyyidî. Yanî. Nabe tabi ebdê mudebber. Ev ya jinika mudebber, wî jî ana ebdê mudebber. Tamam. Nabe tabi'ê ebdê mudebber sebiyê wî yê ku memlûk e ji seyîdî wî re ew sebî nabe te. Yanî ku ji bavê wî re got ku ez mirim tu azad bî sebiyê wî ne tabi. Ah rast. Ve innema yetbe'ul umme sebî tabi'ê tê ye fî riqî wel hurrî. Tamam xweş. Ve cînayetuhu eyl mudebberî cînayeta mudebberî ke cînayetî qennî wekî cînayeta ebdê ku qenne mudebber. Qen çi ye Seyda? Qin yanî ê ku tu ne ne tedbîr e, ne kîtabet e, tu tişkî wî tune. Yanî ebdê xalis e. Ebdê xalis. Yanî Em ê lê binêrin. Deqekî. Yanî viyê ku mudebber e, viyê ku mudebber e cînayetkî bike dîsa ew ê seyîdê wî ödemîş bike ne wisa? Na kabise ke cînayetê qin nî. Em ê lê binêrin. Fe în qutîle bîha Eger ev mudebber bi vê cînayeta xwe bê kuştinê, fate tedbîr û ji xwe tedbîr çû hate kuştin qetiye. Ê rast. Ew bî efiya, em bêjin tiştekî cînayeta xwe kiriye malî gerek bî. Yanî îja gere tê de were firotanê, e. Ê ku mal be, ê tê de bê firotanê, betele tedbîr. Dîsa tedbîr fes ew dibe. Fesh dibe. Ew feda û seyîd û. Ji ber wî ve îja fidye dide, yanî cezayê wî seyîd dikişîne. Beqiye tedbîr û. Ha, xweş. Tamam. Tedbîr dimîne. Çê bû. Wel cînayetu eleyî kel cînayetî ela qennî. Ha. Cînayet. Cînayeta li ser mudebberê wekî cînayeta li ser qinnê ye. Ha, tamam. Xweş. Yanî çi cînayeta ku bê kirine heqê wî çi be seyîdê re. Ew ê seyîd bide heqê. Ew ê cînayetû eleyî ye ne cînayetû lehwî ye. Cînayetû eleyî yanî xel wî bikuje. Ha. Weka weka kolekî yanî kole çawa Wek kole bê kuştinê çimkî yê aza nebî heqê wî seyîdê be. Ê heqê wî seyîdê rast. Fe in kanet eger ev cînayet bil qetlî we exede seyîdû qîmetehu la yelzemu en yeşterîye bîha ebden yudebîru. Ha, rast. Eger ku cînayet qetil be û wî jî rabû qîmetê ebdê stend, lazimê seyîdê nîne ku en yeşterîye bîha bi qîmetê bikire ebden yudebîru bi tedbîr bike ne lazim. Yanî çimkî ev eviyê eviyê kuştî tedbîr pê ra kiribû ê ew çû ew tedbîr jî êdî fesix bû. Yeka car qadinê ne mecbûr e. Eh, tamam, xweş. Bike bike ne keno bike. Tamam. We yutaqu mudebber tê avakirinê bil mewtî ey mewtî seyîdî mine sulusî kullî ji temamê sulusî. Tamam. Ew ba'dî ya ji hingî sulusê ba'de deynî. Tabî piştî deynî wî bidin hindî çi ma hinkî wî belkî yanî meyît mudebbir welî eger ku deynî wî tune be ji temamê sulusê eger ku deynî hebe piştî deynî wî danî ji ba'dê sulusê. Rast. Felew istegraka deynu et-terîkete. Felew istegraka deynu et-terîkete deynê wî ji malê wî bêtir e lem yu'teq minhu şey. Ew nîsfehu, îja îstexreqa deynu nîsf. Welew îstexreqa deynu nîsfa, îstexreqa deynu et-terîkete ew nîsfê terîkê, wehye huwe. Terîke jî huwe. Terîke jî ew e feqet ew ebd tenê ye. Bî'a nîsfu fî deynî. We yu'tequ sulusul baqî mînû, ê ku maye sêka wî azad e. Xweş. We în lem yekun deynun we la malun sîwahû, ne deynî wî heye ne malê wî heye, sadece ebdî tenê heye, utiqa sulusuhu. Ê xweş. We în xerece mine sulusi sulusi, eger sêyekê temamê ev ebd derdikeve, utiqa kullî. Yanî me berê şû bû rast. We sewan fi îtîbarî tedbîrî mine sulusî, îtîbara tedbîra sulusê, weqe'el fi sihhetî em fil meredî. We sewan fi îtîbarî tedbîrî mine sulusî, weqe'el fi sihhetî em fil meredî. Merheba. Fi sihhetê de çê be çi di nexweşînê de çê be îla sulusê tê. Yanî mesela vê tedbîra ku kiriye çi di nexweşîna xwe de tedbîr Çêkiribe û çi di siheta xwe de kiribe firq tune. Ji sulusê ye. Ev firq tune piştî ku mir şûna tedbîr bû artıq ew ji sulusê derket. Yanî ku em bibêjin illa gere wextê nexweş be hêja tedbîr ji sulusê ye na. Na berê ji tedbîr girtin çimkî ev ef azabûnayî piştî mirinê de. Na na yanî azakirina wî ancax ji sulusê çêdiba ji xeyrî sulusê para para weresa ye. Te fehm nekir ji min çi got. Azakirina wî ji bo ku piştî mirinê de ye. Ew ka teserufatiya mabedê mewtê ye. Çi saxiyîtî de be çi nexweşiyê de be jî tedbîra wî kiribe îlla ji sulusê hîsab. Sulusê pê va heqê wî tune ha belê rast. Ew. Tamam. Welew elleqa etqan ala sîfetin textesu bil maradî. Belê. Eger balamîşka azakinkî li ser sîfetekî ku ew ew sîfet xasê bi nexweşînê de ye. Kewekî ku bê, În dexelte dare fî maradî mewtî fe ente hurr. Di nexweşîna mirina min de eger ku têkevî xanî tu hur bî, Utiqa mine sulus. Tamam. Inde wucudî sifetî. Tamam. Inde wucudî sifetî. Belê. Ve în îhtemeletî sifetu es-sihete wel marade. Tamam. Bi en lem yuqeyyid bî, teqîdan bi ew ê meredê neke. Fewecedet û sîfet mewcûd bû fîl meredî femîn re'sil malî yu'tequ fîl asl. Çima? Î'tîbaren bi weqtil te'lîqî. Wextê te'lîqê wextê sihetê bûye, ê wî jî wê gavê û te'lîq çêbûye paşî efendim û indî azad dibe û sulusê de îslam dibe. Ez zonan. Yanî di vir de nabêje nabêje ku tu ku ez bimirim tu azad î a. Welew elleqa etqen ala sîfetî ku ne xasê bi meredê ya. Tamam. Yanî di vir de divê hema ku tu bikevî xanî tu azad î. Ê gava ku tu bikevî xanî tu azad î. Çi nexweşiyê da çi be çi berî nexweşiyê çi be tenê re'sî. A ê gava gava ku vî sîfetî were meydanê û berî mirina wî be ew ca ji re'sil malê ye. Rast. Tamam. Wesanî qewlê didiya mîne sulus. Bi îtîbarî wextê wicûdî sîfetî çimkî nexweşîna mirinê. Ve ruciha el-ewwelu bi ennehu hîne te'lîqî lem yekun muttehemen bi îbtalî heqqî weresetî. Tercîha qewlê ewil dibe ku ji re'sulmalê ye. Bi ennehu hîne te'lîqî wexta ku gotiye ku tu vî îşî bikî tu azad bî. Kevî darê te azabî lem yekun wa ev mudebbir muttehemen bi îbtalî heqî weresî muttehemê ku heqê weresa îbtal bike tu yanî ew şibhekî wî wisa tune yanî gumanekî wisa tune zennekî wisa di heqê wî de tune çimkî meriv ku nexweş dikeve ber mirinê meriv dixwaze hingî sebî mebîye meriv kêm bistîne. Naam, în wecedet sifetu bi îxtiyarî seyîdî, îxtiyariya seyîdî sifet çêbû, utiqa mine sulusî cezme. Yanî ev nexweşîn, nexweşîn bi ewka wî çêbe. Ne wisa? Na na, te'lîq, te'lîq. Ha, te'lîq yanî ku şûndina xanî. Naam, în wecedet sifetu bi îxtiyarî seyîdî. Tamam. Utiqa mine sulusî cezme, sulusê tê ava. Tamam. Welew îddia ebdu et-tedbîre, Ebdî got em kiriye mudebber, feenkere feleyse birucû. Ew jî got na ez nabûn ne ku vegere. Bînan ala cewazî rucûî bilqewlî, rucû cayîz e bi qewl, ev înkarkirin ne rast e. Yanî ku înkar bike nayê qebûlkirin ne wisa? Nexelfiya yanî wî ki got te ebdo got em kiriye mudeber ew jî got na em na ne ew ke ricû. Yanî gotina kê geçerlî ye? Ka bisekine bel yehlîfu. Ew ê seyî son bixwe ennehu ma debberehu. Ew ê son jî tafsika xwe tedbîr nekiriye ew ê gavê bixwe. Welew îsqatul yemînî an nefsî, nefsa xwe yemînê saqit bike çawa bi en yeqûle în kuntu debbertuhu feqed reca'tu anhû. Eger ku min mudebber kiribe ji tedbîra xwe vegeriya. Bînan ala cewazî rucûî bil qewl. Ê xweş tamam çêbû. Belê. Welew wecede ma'a mudebberîn malun. Ew erda tedbîrê pir hate kirê malkî pir bulunmuş bû. Feqale kesebtu ba'de mewtî seyyidî. Yani hîna azakirinê de. Ve qalel warîsu qeblehu suddiqel mudebberu biyemînî. Ew ê mudebber son bixwe çimkî destê wî daye ew ê. Lîenne yede yetî. Yede xweş pir xweş belê. Ve în aqama beyîneteyni bîma qala. Eger ku warişa îqama te heb şahid kirinê bi gotina xwe ku eviya berî ku tu aza bibî tu vî malî te top kiriye, quddimet beyînetuhu. Ey şahidî bên teqdîmkirinê çima lîma zukîre lûmayê ku ez zikir kirinê. Deqekê yanî beyîne hem mudebber tîne hem jî waris tîne. Ê ku her du bînin delîlê her diya ew muaride dikin bi hev re dîsa yek destê viya de dîsa eva viya tê tercîhkirina. Ne wisa? Alo. Welew ve în eqama beyîneteynî. Tamam, eqama kî? Her du jî yanî waris jî û ebdê jî her diya jî şahidanî. Tamam. Warisê şahidanî ku berî ku bavê me bimire Te vî malî kiriye. Ewî şahidî anî ku piştî ku min bimire min kiriye. Qudîmet beyînetuhu ey beyînê mideberê qibêr teqdî kinê lîma bikiriye çimkî di destê wî de ye, ma di destê wî de. Xweş e. Cezakumullahu xeyr. Emanetê Xweda ez olan. Ma.